Pole gaki kang'ina, mama omino nabo arenge omonto omuya, ki rende amakweri nkoraira are ebinto ebi na ebi ense eye bono goika goika toremererie, koremereria obeke ogosemeria kwago ase omonene, na bionsi mbibe buya. Omino oro nabo arenge omonto omuya, kondire ntare ntare na kende kende pi, nere ong'ete obosie, agansomberera buya, esani bori egaichora buya iga, kakang'ana agasuguma, ngachia ngakarangera abana bare gocha korara nchara. Igo mbuya, mbuya mono, tiga twake mbuya mono ase omonene, ase obogima obo are, barende buna arwara rwara iga rende narwara. Nabo twamaete rende omweri oye goika akwe, lakini bono maukure, tokwa omoyo, semeria ase omonene. Aba ring'ana ndire nabwate, naki ekero nanganya abanto baragende iga, namanyire koirana rinde tokwane nayeee nkoe ekerengererio gete nabwate. Bono oroche nabweka kwatigaire omochie oyo, mama omino omao oyo okure, bono. Nomaete ase etaito titi oboremo ere? Eh? Ee nimaete. Very good. Bono tochakere abwo, ntorochi koo ntogochi korigereria iga tomenye iga toroche igo kogochandeka naende oroche naye bweka kwatigaire oche tobwati bana bamino naye bweka abaibori tobwati, narenge aria iga uncle yane naro oo omenyete Somali. Nabwate ebitongoro tongoro iga mbichiete mobuko, arengereria ng'a kware koorora etitle deed eywo onde onyorere ase ere buya iga, torore nkwane nere, nabo agokoa ebitongoro bike iga, aye egento ogokora bono, nokorigia etitle deed eywo ase ere, nkoirana marogoba igaa, riria bwamisire buya iga, okonyora kore nere tokong'a oroboti oro, gose naki oroche. Nakoigure. Eeh bono aye konya korigereria oroboti oria nakoeire iga. Omonto nare nare korwa chimate iga iga, tiga ndaika, nkoirana ande, lakini remereria aye, remereria. Aye kemonto, kegokora gokora, Naki baba, mbuya ande. oboronge nkonya gotenya iga, chikwende twaa chibuya toiyegete igoro ntete koenda koberi na toriera lunch. Aki rende ntware koenda iga noncha nonche enchara yandire nombekere iga bosinini. Yaya nchiarenge nyinge, ebikombe bitato bioka biri bia point. Obokombe abwo okombekera akamo aye oria bobere. Gekara gochia abwo naende. Nonya ebuku ngotebera abanto basanga omonto ake omonto tokoba igo. Eeh ndatiga gonte igoro ya ebuku na Sunday nario ogokora ebikone ekanisa tori gochii. Kone ki ebi? Kwanza nki ogokora otachieti amatanga? Aba baba nakure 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 eh aba gaki ene ebe ene ebe nki bono Kwaiba nkwebera ng'aki? ebinto buna ebi. Amatanga mama omwabo kang'ina nde ere are koenda. Ee nekero lakini neba nigo omanyete narwa nomanyete narwara yaani ndware to omoyo yaani enkoro ekong'ita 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 ira okandora abanto gose nase amatanga, ndasa goakwa nonya na endurume ng'ake nse na inche bamontirie ekero inche ntagete gotindekwa Igo bono gasi chingo chire, ndurume tegogoaka akware kogenda oisaranse omogutano iga amatanga aye oimoke naende gocha. Nchikorora omobere omonto okwete, aya gaki baba, ndasa goakwa na endurume nkuche aya. Igo tori gochi tori gochi matanga. Nkoenda ande baadaye inche kobaa pole lakini bono natiga aratindekwa gaki, natete koementa stress. Aba rende nkoro korwa mambia amatanga na amatanga nakabeire, mbono ntagete goeta gochia nchie korora naki bochia bwane. Ng'ai kwandoreireee bochaberi? Bochaberi? Ye. Oyo mobuko. Gaki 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 bono Ebari more. riswali riria buna Ebari erio more. bosa. Chikonya kondora na bochaberi. Gose nore gose na epaara ore ne chinko ogoteba nyang'wango nkomorero ogoeta. Nomanyete buna bochaberi nere egere totagetiga na osoro. Bochaberi togoeta iga onya komigera osoro eriso buna chwa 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 chwa. Bochaberi na omonto, bochaberi, bochaberi nonya naki orachake buna kwanyorire gose na eboyfriend iga iga, buna okomorora iga, goaka ekona, oria na omonto. Kai. Oria, oria tokonyora nonya na omwana Gaki omosa- atamere na oyoye. Gaki oyo omosani one iga omoyo iga kumbe igaa ebinto agokora ebi. Bochaberi tari monto baba mbori ngotebi, mbori ngotebi. Igo bono ogoteba ng'a getiri ekio ntori gosanga ntori korioyia. Egeteri ki eke bomo bono na ebitina okabwate. Bitina ki bono inche mbwate bitina ki toratware Ndanche inche na. geteri nkeiyo mbwate ngokoa kwanza noranyore endanchi yakoreta. Ano nki okondina oranyore na enyama ya omonto moka mokaburukaneti ime. Egesagane eke nkendameti moroche. Gose namaene nki okondina omanyete ekero omanyete na egento kiao nekia kere gogosanga na abanto. Egesagane ngogosamusa ngogosamusa ande.